Fundação Mahin condena acto aquilar malo entre elemento polícia ídia e pessoal saúde, nebe acontece e Hospital Nacional. Diretor Executivo Fundação Mahin, Abel Amaral, condena acto desentendimento entre membro polícia ida ho doutora e a sala emergência Hospital Nacional Guido Valdares, tamba Hospital Laos Fatin Huria Kilar Malu, ka hatu du forsa. Tamba saida maka primeiro Fundação Mahin condena, tamba hospital ne Laos Fatin atu Hakilar Malu, Fatin atu expressa emoção nebe olhar makas. Nebe Fundação Mahin condena. Segundo, ba caso acontecimento né tua alegação e a confrontação com Hakilar Malu neve maka acontece e a falta né emergência los buni durante né depois de acontecimento e da outro acompanha em media social fontes neve maka fosse ninha Hanoi ka fosse ninha informação né nevo várias temas nune atu media sosial labele lori ita antau husu Fundação Mahin husu ba komando pentel atu bele lalais loke investigasaun ida atu mune bele hatene motivo akontesementu ne tamasa ida tamba Fundação Mahin are katak ita akompanya ia informasaun sire media sosial ne konfundi balu dan idan yang berpuas, ida balu fali dan idan yang salah antau Fundação Mahin ini posisi makna atau los ka la los tengki lihusi investigasi kriminal atau mune ita hatene motivune tanpa saya mak kontese. Abel Amaral husu pesol Saudi sira atau kontinua halau kenar ho profesional tanpa kenar medik kunian la ia ema ida mak atau substitui ho di atende pasien sira. Ho acontecimento ne Fundação Mahin husu publiku no paciente sira atu labele paniku mebe nafatin atau fiar pessoal Saudi sira ho di halo tratamento Saudi ia hospital no centro Saudi sira. Antes ne diretor eksekutivo Hospital Nacional Guido Valdares Alito Suarez Ateten dadaung ne kasu refere ia hela prosesu investigasaun ba mediku ne no ia tempu badak se fosai nia resultado. Nomos Asosiasão Médicos Timor-Leste condena acto individu balu nepe halo agresão fisiku no insulta suru mediku ia sala emergência Hospital Nacional Guido Valdares. Kasu ne acontece ia lorong rua nulu resin hat fulan Dezembro tinan riung rua rua nulu resin rua ia sala emergência Hospital Nacional wang hira sidadaung balung lori familia bahalo tratamento mosu desentendimento entre sidadaung ne ho pessoal Saudi sira ia sala emergência Hospital Nacional nian. João Carlos Clementino Maia, GMN.